Henry Jones ar gic gornel. Mae'n cwmpo bert i Venables! A'r bloc yn y diwedd gan Powell. Y tîm cartre yn chweched yn Cynghrair y De, yn amddiffyn yn gadarn ar hyn o bryd. Cwmbran Celtedd wedi llwyddo i gadw Pen-y-bont mas hyd yn hyn. O, a Watkins yn llwyddo i wneud eto. Mae'r dyfarnwr wedi rhoi ddi. Watkins methu credu'r peth yn mynd i gael gair da'r dyfarnwr cynorthwyol. Cael cerdyn melyn am ddadle. Kirchhoff oedd yn codi i gael y peniad a Watkins methu rhwystro i rag groesi'r llinell. Davies a'r tafliad. A Reffel o afoli i gefn y rhwyd i ymestyn mantes Pen-y-bont i ail nhw o'r pnawn. A Pen-y-bont yn dechrau edrych yn gyffyrddus nawr, yn edrych fel y tîm o'r uwch gynghrair. Harling yn llithro fewn fyna. Reffel yn ei lledu ddi. Henry Jones yn edrych lan yn gweld bod yna groesiad. Watkins yn dod allan amdani ac yn methu'r bel. A geith Dan Jeffries ddim cyfle haws i sgorio tymor yma. Isles oedd gyda fe ar y llinell. A gwaith hawdd i'r amddiffynnwr benio fewn i'r rhwyd. Watkins yn mynd yn hir. Oll ffordd tu ôl i'r amddiffyn, mae Isles yno yn cael lawr ar gôl. Syth at y golwr ac yna bloc ar yr ail gynnig. Cyfle gore Cwmbrân Celtedd hyd yn hyn. Lewis Isles ar gyfle. Arbediad yn y diwedd. Ware o sgil. Rho'r bas at Little. Tackle gadarn. Ware yn ei gosod i at Reynolds a'r arbediad gan Watkins. Wedi cael pnawn anodd. Pen y bont yn pwyso a pwyso. Watkins dan bwysau yn y cefn. A mae'n y gamgymeriad Little yn casglu'r bel. Y croesiad i'r canol a mae Bregua yno. A bloc ar yr ail gynnig gan Ware. Reynolds yno i gasglu briwsion a bron rhyw ffordd. Mae Cwmbrân Celtedd yn dianc eto. Pen-y-bont eisiau'r pedwaredd gôl. Maen nhw'n cael tri chynnig yn fyna. Ond yn y diwedd, Reynolds methu cael y bêl trwy'r cyrff melyn. Be lawr y llinell, ti'n gad? Wyr. Wyr, yn ei gosod i nôl. A Breguan ergydio! Gael ei llawio mas yr eilydd deunaw oed. Yn llawn bywyd. Mae dal yno, wedi gwasgu ddi at Reynolds. A llawio mas mae Watkins. Bregua am ergyd i ddechrau. Yna'n mynd am y bas ar yr ail tro. A Reynolds Methu a rhwydo unwaith eto. Cymra'n Celtedd heb cael llawer o gyfleon yn y gêm yma, ond camgymeriad gan Jeffries! A Meechan methu cael gôl gysur yn hwyr i Cwmbrân Geltedd.